Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 2, 2025, tlawngkai ni li zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Hakha le Tidim ah vote petu ding cazin an tar zo. Sakai khuapi ah kaihkhihnak a sosang. Mizoram ah rittheihsi a lut tam sinsin. Thailand ram ih Myanmar mino an bawm tum. Philippine ram ih linghnin ah minung 60 tlun an thi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Hakha le Tidim ah vote petu ding cazin an tar zo. Chin ramkulh saklam hmunram sung ih um Hakha le Tidim khuapi ah ralhrang commission pawl cun hrilawknak a ṭhenkhatnak an tuah theinak dingah vote hawltu ding le vote cazin pawl an tar zo tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Vote cazin pawl cu Hakha le Tidim khuapi ih hmun lailitnak pawl ah September ni 30 ah an tar thawk. Tufang Hakha khuapi sung ih ummi pakhat cun thuneihnak latu ralhrang pawl in vote cazin cu khuapi sung ih hmun tinkim deuh rori ah an tar ṭheh zo. Mipum paziat an si ti cu felfai in ka thei lo. Hakha thar lamzin 6 tonawknak ah vote hmunram pakhat pahnih tin cazin pawl an tar. Cuih hnu ka theihmi ahcun GTI, Athaka Hnit, acozah zung hmai, kiangkap kilhimnak hmunpi kiang ih mawṭaw retnak le ralhrang hmunpi pawl cu vote cazin an tar tiah tufang Hakha khuapi sung ih ummi pakhat cun a sim. Cuvekin Chin ramkulh Tidim khuapi sung khalah ralhrang commission pawl in Sakaw lamzin veng le a dang veng tin deuh ah vote cazin pawl an tar tiah khuasung mi pakhat cun a sim. Ralhrang commission pawl cun hrilawknak an tuah theinak dingah a hlan ihsin timtuahnak pawl an nei ih a liamcia August thla lai hrawngah ralhrang helicopter cu nikhat sungah ṭum li tiang a ṭum ih vote pung pawl cu Hakha khuapi ah a hon ret. Asinain Chin ramkulh Hakha lo ah Chin ramkulh Tidim khuapi ahcun ralhrang pawl in vote pek dan ding thu ah training peknak, theihkonak pawl an tuahpi lo tiah Tidim mipi pawl cun an sim. Ralhrang commission pawl in a ra lai dingmi December ni 28 sun ihsin thawk thei ding ih hmalaknak an neihmi hrilawknak ah People Hluttaw vote hmunram 56, National Hluttaw vote hmunram pakua, ramṭhen le ramkulh Hluttaw vote hmunram 56 pawl ah hrilawknak tuah dingin thusuah an rak tuah. Cuih thusuahnak an tuahmi sungah Chin ramkulh sung ih pengpi pakua sungah pengpi pali a simi Chin ramkulh Mindat, Kanpalet, Matupi le Paletwa ahcun hrilawknak an tuah thei lo ding thu ralhrang pawl ih Union Election Commission lam cun an rak phuang. Tufang ah ralhrang commission pawl in an controlnak hnuai ih an retmi Chin ramkulh Hakha le Tidim khuapi sung lawngah a ṭhenkhatnak hrilawknak tuah an tum. Ralhrang kawngsil pawl cun puarthau zet in hrilawknak an tuah theinak ding vote cazin pawl an tar rero zo ruangah hmunram um dothlengnak tuahtu le ralhrang karlak ah hmuh awk thiam lonak khal a suak men thei. Ziangtivek in a ra cang suak vivo ding timi cu theih a si hrih lo. Mipi pawl ih kan zum dan ahcun Hakha khuapi sungah cun ralhrang pawl in zalen zet in hrilawknak an tuah thei ding zum a um. Hakha khuapi sungah vote cazin pawl an tar rero zo nain Chin dothlengnak tuahtu lam ihsin ṭongkam suak zianghman a um hrih lo. Ziang a si hmanah Hakha khuapi sungah beunak hawl in raltlan siseh, khuasung mipi pawl cu tlansuahnak ding dang kan neih lo tikah tongpatuar ih kan tuar cuahco cu a ṭul ko, tiah Hakha khuami pakhat cun a sim. Sakai khuapi ah kaihkhihnak a sosang. Sakai ramṭhen Sakai khuapi sungah ralhrang pawl cun ni hnih sung pehzom in pawṭa suaimi kaih ding hawl ih an vah ruangah tualsung um mino 15 hnak ih mal lo an kai ih pengkom zungah an kharhkhum, tiah The Voice of Wetlet Mataya ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. September ni 29 zinglam nazi 6 hrawngin an thawk ih ralhrang pawl cun Sakai khuapi ih um Chin Suh veng, Bawka veng, Ngaṭhaci le Bawka South and North telin Sakai khuapi dunglam ih ummi raltlan tam zet beunak phungki tluang pakhat cu luhcilh in mino pawl an kaih thu theih a si. September ni 30 khalah ralhrang pawl in Sakai khuapi ah innsang hmanmi mawṭaw in an vak tawi ih mino pawl cu an kai sal. Cuih hnu khalah ralhrang pawl cun tluanghmuaktu nu le pa le nauhak pawl khal an kai tel cih. Cutin pawṭa suai ih mi an kaih ruangah minung 15 hnak ih mal lo an kai ih cuih mino pawl cu Sakai khuapi pengkom zungah an kharhkhum. Ralhrang pawl ih an kaihmi sungah nauhak pawl lawng an thlah sal. A tam sawn cu an kharhkhum hrih lai. Tufang ah ralhrang pawl in ni hnih pehzom ih mi an kaihnak ruangah Sakai khuapi ah feh suksotu um nawn loin a ṭhing reprep. Mipi lam khal in dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl ih thusuah an tuahmi thuhla pawl ngaihsak in thlun cio dingah kan lo sawm, tiah The Voice of Wetland Media ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Cuvekin Sagaing ramṭhen lam ihsin Mandalay khuapi ah a lutmi mawṭaw pawl cu hmunram suak khasuan, sen khasuan rang telin thingthei rah pawl tiang ralhrang pawl in an kai ih minung tiang thubuai an tuahsak tiah mawṭaw mawngtu pawl in an sim. Sagaing ramṭhen in Mandalay lamah lut in thilri phurtu mawṭaw pawl cun khasuan sen, khasuan rang, alu, fanghma, apple pawl phurtu mawṭaw cu Mandalay luhnak ihsin ralhrang pawl in an rak kai. Annih cun dan kalhmi nan phur tiah an ti ih an kai. A hlan khalah an kaihmi a um. An duh kan thlun thei si le mawṭaw in laksak ih kan thlun thei lo cun kan minung rori in kai. September thlacem lamah thingthei rah le a phurtu mawṭaw khal an rak kaihmi a um zo ruangah mawṭaw mawngtu pawl ralring ih um cio dingah a sim bet. A dang mawṭaw mawngtu pakhat cun ralhrang pawl cu tangka ka pe ih cutin ka phur ṭheu. Ṭhokhansa le acozah laisin le mi petel in hmunram suak lo hnaṭuantu pawl ih thilri zuar dingmi kan phurh khal len tangka pek lo cun mi an kai thotho. Ralhrang pawl in Sagaing le Mandalay ramṭhen ah thilri phurhmi tamzet an kham ih an kuthnuai vuanṭhan pawl khal in an on zomi thilri pawl an lonsak tiah mawṭaw mawngtu pawl in an sim. Mizoram ah rittheihsii a lut tam sinsin. India thuneitu pawl in Operation Jericho tiah hmin an pekmi rittheihsii donak hnaṭuan cu nasa sinin an tuah. Cuih hnaṭuannak cu September ni 30 khalah Mizoram le Myanmar ram Chin ramkulh ramri ah mipa pakhat cu rittheihsii gram 100 phurtu an kai. Mizoram ah rittheihsii a lutmi siatsuah dingin Mizoram acozah cun thungaithlak in hna an ṭuan laifang a si ih cuih operation cu Operation Jericho tiah hmin an pek. Operation Jericho hmin in Mizoram Anti-Narcotic Unit in Champhai District sungah September ni 30 zanlam nazi 4 le khuai ah mipa pakhat hnen ihsin rittheihsii 118.330 gram tluk a ritmi an kai. Cuih bingrang pawl thawn Champhai District Tlangsam khuami Lalrimmawi kum 47 cu 125 by 1 thawn an kai. Rittheihsii thawn an kaihmi pa cun rittheihsii in thinlung lam dangter theitu sivai pawl a phurh tel cih ruangah upade NDPS Act in thubuai an tuahsak ih October ni 1 sun ah Champhai District thuṭhennak zungah an kuat. Mizoram kulh sungah rittheihsii a lut tam tuk ruangah ramkulh acozah le ramsung minister zung in rittheihsii donak caan hrangah 2025 kum September ihsin December thla tiang Operation Jericho ti hmin an bun ih rittheihsii siatsuah hnaṭuan cu an ṭuan rero lai. Mizoram kulh ih an kaihmi rittheihsii sungah a tam sawn cu Myanmar ram ihsin a lutmi rittheihsii an si tiah zinzoinak tuahtu lam cun an sim. Thailand ram in Myanmar mino an bawm tum. 2025 kum sung Myanmar ram sung ralhrang pawl ih mino kaihkhihnak sosang tukmi thu thawn pehpar aw in Myanmar ram santhar mino pawl bawmnak pe dingah Thailand ram cun thutiam awknak an nei tiah Thailand fimzirnak minister in UN meeting an tuahnak ah a sim tiah Ken Asia in October ni 1 ah an phuang. New York khuapi ah a ṭum 80nak United Nations General Embassy an tuahmi ah Myanmar ram thuhla thawn pehpar aw in Thailand fimzirnak minister Anders in tuvek ih a simmi a si. Thailand in UN ah ramdang pehtlaihnak le hnaṭuan tlangnak ah fimzirnak le tluktlang awknak ih telnak a thupizia cu a sim tel ringring. Thailand fimzirnak le nunphung minister aiawh ih thusimnak a neitu minister Anders in santhar mino pawl cu fimzirnak thazaang peknak le democracy hnaṭuannak sungah telsian ding a thupitzia pawl a sim. Myanmar ram remdaihnak le democracy hmailam hrang tuahṭuannak ah Myanmar mino zate tel thei dingah Thailand cun ramtin rualpi pawl thawn hnaṭuan tlang dingin ralring cia ṭhepṭhep kan si, tiah a sim. UN General Embassy ih a telmi ram le pawlkom palai pawl in Myanmar ram ih an tonmi harsatnak le an covo pawl telin a dang thuhla pawl an rel, tiah Ken Asia in an tarlang. Philippine ram ih linghnin ah minung 60 tlun an thi. Philippine ram ih a thlengmi thazaang cak 6.9 linghnin ruangah a mal bik minung 60 an thi ih minung 140 tlun in hriamhma an ngah tlunah inn tam zet a siat. Hriamhma besiang ah an um ruangah le linghnin a um phah rero lai ruangah nunnak liam le hriamhma ngah an pung bet vivo thei, tiah Philippine ram ṭuanvo neitu lam cun an sim. Ramsung runsuah hnaṭuantu pawl ih an sim dan vek a si le September ni 20 zanlam ihsin linghnin cu Philippine ram ih a lailitnak Visayas ramkulh ih Cebu khuapi nisuahnak lam tipi thuanthum kap ihsin a hnin thok nain tipi kap ih um ram pakhat Philippine ram sung ih tipi thuanthum ihsin hi linghnin a suakmi a si ruangah Leilam ah siatsuahmi le sunralmi a tam. Linghnin a suak thawknak hmun San Remigio khuapi ah a malbik minung 22 pawl cu linghnin ruangah an thi. Hriamhma ngah khal an tam. Tufang runsuah hnaṭuan rero lai kan si tikah minung paziat in hriamhma an ngah timi kan nemhnget thei hrih lo. Hi khuapi lawngah si loin khuapi dangdang khalah linghnin ruangah nunnak liamtu le hriamhma ngah minung tampi an um. October ni 2 zinglam tiang ahcun linghnin ruangih a thimi ruang 60 kan finghlawm thei ih an hmin thawn kan nemhnget thei. Hrekkhat hmunram ahcun pehtlaihnak kan tuah thei lo ruangah minung paziat an thi ih minung paziat in hriamhma an ngah timi cu a cakci in kan nemhnget thei lo vekin tufang ah kannih runsuah hnaṭuantu pawl cu inn cimmi nan ngahmi mipi pawl kan hawl rero lai. A thawkpek ih hminsinnak kan tuahmi ahcun linghnin ruangah minung 140 tlun pawl in hriamhma an ngah ih tualsung mipi umnak inn, pehtlaih awknak lilawn le a dang building siatmi khal a um. Hriamhma ngahtu pawl hi zing sung lawng ih hminsinnak kan tuahmi a si. Inn cim ih khuh ngahmi hawl rero lai kan si tikah a tlun ih kan tarlangmi hnakin hriamhma ngah an tam sawn thei. Nikhua tahnak zung lam cun linghnin a thawknak hi a thuk lam kilometer 10 tluk ih thuk in a thawkmi a si, tiah an sim. Khur thuk ihsin a suakmi linghnin hi leipar a thlen ahcun nasa takin linghnin a suak ih siatsuahmi khal a tam ṭheu. Linghnin rapthlak a suah hnuah linghnin tenau khal a hnin bet rero lai. Tuṭum Philippine ram sung ih linghnin thazaang a cah bik hi 6.9 tiang a thleng. Hi linghnin ruangah tsunami thlisia a hrang thawk ding tin a cozah lam cu mipi pawl hnenah ralrinnak an pe hrih lo. Asinain tipi thuanthum ih tidai cang dan a dik lo tikah tipi kap ih um mipi pawl dinhmun in ralring tein um cia dingah le a ṭul ahcun hmun dang ih tlan cih thei dingin timtuah cia dingah Philippine ram sung thuneitu pawl cun an forhfial. Linghnin a thawhnak kiang Cebu khuapi ah hin minung ting 10 hrawng an um. Zanlai fang ih linghnin a suah hnuah khuapi sung ih mipi pawl cu inn lengah suak in zingkap ah an um. Nuamcennak hmun tipi thuanthum kap ih khuapi pakhat a simi Bantayan khal ih linghnin a suah ruangah mipi pawl cu khualeng ah suak in a him ding ti ih an ruahnak hmun ah an tlan celcel. Philippine ram sungah Super Typhoon thlisia ṭum hnih rori kan ton ruangah minung tam zet an rak thi. Hriamhma ngah an tam tlunah inn le lo siatmi khal a um. Cuih hnu rei lo te ah linghnin kan tuar lala. Kiangkap harsatnak nitin deuh rori in kan tong. Philippine ram hi Pacific mekui hmunram ti ih kawhmi tidai hnuai mi ṭawng thawn a pehtlaih awmi a si tikah linghninnak le mi ṭawng paoh tlangpuangnak pawl kan tong ṭheu. Tui 2025 kum January thla khalah linghnin a rak suak. 2023 kum khalah 6.7 tluk ih thazaang cak linghnin a rak suak ih minung pariat hnak in mal lo an rak thih tlunah hriamhma ngah minung tampi an um. Inn le lo siatmi khal a um. Tu 2025 kum khalah linghnin in harnak kan tong lala. Tufang ah kannih cun inn cim ih khuh ngahmi mipi siseh, hriamhma ngah mipi pawl kan tuamhlawm rero lai, tiah runsuah hnaṭuantu pawl cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.